Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. A jidiñ etale ṃan eo etaḷọk tọ eo wa tọ e jidiñ etoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Makabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitoḷe jijet likiej. A in ijeplik tuwōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake ri nim jab eutiej im katooj āindein nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mejān raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin taṇe aṃ ḷap bwe roro pinnin jikajekjek in, kijānwōn jikajekjek in, kijāḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitilie, ḷak kaitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōjjat āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon emej leptak wōt murmur iar itaroa kwōlowi eña kwōlowi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā rok tion im to in. Ālipopoon ḷọk wōj, ide ḷọk ṃōт ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrkeañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejjikrōk in, poon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eippiñ ḷe in im ṇọk laḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekka rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. otemjej ilo jọteen in rainin. Alele TV program ioon mejatoto eñin ebar ḷañjak lōñtak ioon mejatoto in kiiō ñan an wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ kōṃakūtkūt kōjwōj ilo jabdewōt peḷaak eo ejejjet im ekkar im epojak ñan jọteen in. Ilo etan management eo ij bōk iien in kiiō im karuwainene jabdewōt ro rej pād ilo TV ko nejier im kōjeṃṃan ippān program in ñan aer kobatok ilo adwōj naaj eṃṃakūt jekdọọn ia ilo tōre eo, tōre in kōṃakūtkūt im lale bwe jen koba ippān doon ñan adwōj waati kein jerbal repojak ilo jọteen in im renaaj waḷọk ilo program kein wōj. Kōm kōṇaan rōjañ koṃ bwe koṃwin pād ippān program in ṃaanḷọk ilo awa juon in enaaj bōk mejatoto in ñan an kōṃakūtkūt kōjwōj im jej kōṇaan bwe jen koba ippān doon ilo adwōj lale eṃṃakūt kein wōj raar pojak ñan rainin. Im kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk bwilik ṃaan program in ad ilo jọteen in im bōktok jebta eo jān ajri ro nejid ilo Roñroñ eo ear kōṃṃan ilo iiō eo ḷọk ñan aer kakilten ṃōk im kabwilōñ kōjwōj ikijjien eṃṃakūt jein ṃōttan eṃṃakūt eo ṃoktata ilo program in. Jouj im lale ṃōk. Eñin eṃōj ad wōj lo ṃakūtkūt eo jān ajri ro nejid ilo Roñroñ kar ilo eṃṃakūt in Kūrijṃōj eo ej ilọk. Im Ewōr an program in kōjatdikdik bwe koṃij jebta waan e. Kōn men in jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid jān aelōñ in Roñroñ ak bukwōn in Roñroñ ilo aelōñ in Mājro in. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān er ālikin ad kaṃṃoolol er. Im ilo iien in jenaaj bōktok College of Micronesia kab news ko im ṃakūtkūt ko ilowaer ñan aer kallo kōj im karoñ kōj ilo iien in. Iọkwe koṃ aolep. Jej kōnono jān campus eo an College of Micronesia ilo Mājro in. Ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk kadkadin. Eta in Kuinej Jepti. Ilo jọteen in rainin, ri-jikuuḷ rein jān kilaaj eo an, kilaaj in jipiijo ilo COM campus, Mājro campus, kōm kanooj in karuwainene tok koṃ ñan aṃ bōk wōt jet meḷeḷe ko ikijjien jikuuḷ in adwōj juon. Eo im elōñ wōt iaadwōj jejjab meḷeḷe kake. Ilo College of Micronesia, ewōr jilu raan ak ṃōttan ko. Eo kein kajuon ej Community College of Micronesia ak CCM. Eo ej pād ilo aelōñ in Pohnpei. Eo kein karuo ej pād ilo Palau. Eo rej ṇa etan Micronesian Occupational Center ak MOC. Im eo kein kajilu ej College of Micronesia, eo ej pād ilo Mājro in. Jikuuḷ in ad ej pād ilo hospital eo eṃor ilo bukwōn in Uliga. Ijo jikuuḷ in ekar pād ie ṃokta ej ilo opiij ko an RRE, itulōñ in post opiij eo ad. Jikuuḷ in ear ṃakūt tok jān ijo ekar pād ie ṃokta ilo iiō in 1997. Kiiō ewōr tarrin 170 ri-jikuuḷ ro rej pād ilo nursing im continuing education. Ilo semester in ri-jikuuḷ rein rej pād ilo kilaaj ko, kilaaj in English ko, math ko, science ko, education, business ko, secretary, nursing, im barāinwōt general study ko. Semester in ear ijjino ilo January 21 raan eo, im naaj jeṃḷọk ilo May 19 raan. Aetok an kilaaj kein ej 16 wiik. Im rikaki rein rej katakin kajjojo kilaaj kein rej ro im eḷap aer wejepen ak meḷeḷe kaki ak jen ba tijeṃḷọk ilo katak kein. Rikaki rein ekkā wōt ri-Amerika ak ri-pālle im jejjo ri-Pilipin kab ri-Ṃajeḷ. Kiiō inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik kōj kōn program ko kajjojo ilo jikuuḷ in ad. Ilo COM Mājro campus, ewōr jilu department ko ie. Department eo ṃoktata ej continuing education, im eo kein karuo ej nursing school. Eo kein kajilu ej cooperative extension services. CE ak continuing education department eo epād program kein ilowaan: katakin, business, pre-nursing, im secretarial science. Ilo department eo an nursing, ej kōpooj ri-jikuuḷ rein, ak ri-jikuuḷ in nurse rein, bwe ren maroñ in jerbal ilo hospital ko kajjojo ipeḷaakin Micronesia in. Im department in āliktata, eo ej cooperative extension services, ej etal ñan community ko kajjojo itulikin Ṃajeḷ in, im barāinwōt ioon Mājro in, im katakin armej ro kōn ājmour, kallib, im barāinwōt exercise. Summer jikuuḷ ilo jikuuḷ in enaaj ijjino ilo jeṃḷọkinḷọk allōñ in May. Eḷaññe kwō kōṇaan deḷọñ ilo kilaaj ko, jouj im roñjake iien register eo ilo radio WACO kōn ṃōṇōṇō in naaj lo eok. Kiiō inaaj leḷọk ñan Johnny Obed im Wilbur Lanwi bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im lewōj meḷeḷe ko ikijjien ṃakūtkūt ko im rej kōṃṃan ñan ri-jikuuḷ rein. Koṃṃool Kuine. Ilo jọteen in ikōṇaan kōjjeḷāik koṃ kōn jet iaan ṃakūtkūt ko im rej kōṃṃan ñan ri-jikuuḷ ro im rej pād ilo campus eo an COM ilo Mājro in. Eo ṃoktata ej juon doulul an ri-jikuuḷ ro eo im etan ej Student Body Association. Ro uwaan doulul in rej jet ro im ri-jikuuḷ ro ilo jikuuḷ in rej kāālōt er. President eo an doulul in ilo iiō in ej Micah Albert. Jenaaj itok kiiō ñan ad roñjake bwebwenato in ak interview in eo im ri-jikuuḷ in ṃōtta juon Kenny Isaiah ear kōṃṃane ippān Micah, president eo an SBA. Iọkwe, ippān ijin ej pād president eo an SBA ilo COM. Im inaaj tōmak pojak ñan an uwaak jet kajjitōk ko me jaar kōpooj etan kajjitōk ippān Micah. Micah, kwōmaroñ kōmeḷeḷeik kōj ñan kōj ta meḷeḷein SBA? Meḷeḷein Student Body Organization, SBA ilo COM, ej juon doulul in ri-jikuuḷ in nursing im continuing education. Ewi eṃṃakijkij in ami kweilọk? Kōmij kwaḷọk aolep allōñ ak jabdewōt iien ko im kōmij lo ke ekar bwe kōmin kwaḷọk. Ta eo me SBA ej kōṃṃani? Im ilo SBA ilo kajjuju allōñ kōmij kwaḷọk ṃakūtkūt ko an ri-jikuuḷ ñan administration im kōṃṃan iien ñan kabudget im ḷoḷoorjak jikin ekkāālōt ko an ri-jikuuḷ. Kar kain ṃakūtkūt ko me eṃōj an SBA kōṃṃani ilo iiō in? Ekkar ñan calendar ṇe an ṃakūtkūt ej kwaḷọk ke eṃōj ad kōṃṃane ruo picnic party im juon Christmas party. Ebar wōt ṃakūtkūt ko āinwōt ukkure im eṃōj ad kōṃṃane. Kiiō kōmij kōṃṃan school yearbook im newspaper eo an school in. Ekwe kajjitōk eo āliktata in, eo etan aṃ naaj president eo ñan COM ilo SBA? Etan wōt ruo allōñ in aō naaj president in school. Ekwe karōk in aolepen kajjitōk ko jaar kōpooj tok ñan ad kajjitōk ippān president eo an SBA, Micah Albert, im eṃōj an uwaak aolepāer. Jej tōmak ejjab kaalikkar eṃṃan an uwaaki bwe ejjab juon ri-Ṃajeḷ ak ej juon ḷaddik in Pohnpei. Im jekdik kōṇaan leḷọk ad kaṃṃoolol e kōnke ear kate joñan an maroñ bwe en uwaak aolepen kajjitōk ko an. Koṃṃool, Micah. Koṃro eṃṃool, Kenny im Micah. Ṃakūtkūt eo bar juon im ebar āinwōt jelōt ri-jikuuḷ ro ej ijo im ej bōk eddo in jipañ ri-jikuuḷ ro ilo aolepen kajjitōk ko aer im rejelōt wāween aer pād ilo jikuuḷ. Rebecca Lorenngij eo im ear jino jerbal in ilo semester in, ej eo im ej kōṃṃane jerbal in jān counseling center eo ilo jikuuḷ in. Jenaaj itok kiiō ñan ad roñjake bwebwenato in im ri-jikuuḷ in ṃōttan juon Rena T. Broom ear kōṃṃane ippān Rebecca. Ña Rena T. Broom, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino aō kōṃṃane bwebwenato in adwōj ippān jiroñ in. Ṃoktata kwōmaroñ ke kwaḷọk kadkadin ñan ro im rej roñjake im lale arro bwebwenato ilo jọteen? Aet, koṃṃool Rena. Eta in Rebecca Lorenngij. Ij kiiō jerbal ilo campus eo an College of Micronesia āinwōt juon counselor, ak ñan juon eo ej jerbal in jipañ ri-jikuuḷ ro leḷọk kakapilōklōk im jipañ er ilo aikuj ko aer im rej jelōt jikuuḷ. Ṃokta iar jerbal ilo Ministry an Social Service ilo iiō ko jilu rej jeṃḷọk, im kiiō eṃōj aō moottok im jerbal kiiō ippān ri-jikuuḷ āinwōt juon counselor. Āinwōt aō kar ba iṃaanḷọk ke kwōj juon iaan ro im rej jerbal ilo College an Micronesia, Majuro Campus. Ewōr ke aṃ meḷeḷe kōn Educational Advising Center eo bwe ri-jikuuḷ ro otemjej ilo Ṃajeḷ in ren meḷeḷe kake? Kwōmaroñ ke kwaḷọk jidik kōn Advising Center eo? O, aet, Advising Center in im ijin me kōjro ej kōnono ie kab jeṇe wōj riab ej jān Educational Advising Center eo me an Ṃajeḷ in. Im ej jelōt aolepen high school ko emān, ak high school ko ioon āne in Majuro in, high school ko ilo Jālwōj, High school eo ilo Jālwōj kab high school eo ilo Ebeye. Im barāinwōt ñan college in an Micronesia. Ak educational center in, jen ba ej jutak in elōñ kajjojo jikuuḷ ko, jikuuḷ ko an kabuñ kab private jiṃor. Im kab embassy eo me an US ilo Majuro. Im ilo advising center in, ej peḷḷọk ñan aolepen ri-jikuuḷ ro me, jen ba, ewōr aer aikuj ikijjien kappok aer jikuuḷ, kappok aer, ewōr aer problem ikijjien jikuuḷ. Im aikuj ko jet me rej jelōt juon ri-jikuuḷ. Ekwe, center in ej peḷḷọk ñan er ilo awa in jerbal ko, ilo raan in jerbal ko. Im ejjab meḷeḷein kōn ke advising center ej pād ilo campus eo an College of Micronesia, ej ñan ri-jikuuḷ ro wōt an College of Micronesia, ejjab. Ak ej peḷḷọk ñan aolepen jikuuḷ kein kajjojo, eḷaptata ñan senior rein me ekkā aer, jen ba, apply ñan college ko ak ṃani in jipañ ko bwe ren maroñ in jikuuḷ ilo iiō kein tọọrlaḷ ñe eṃōj aer kadiwōjḷọk. Im ewōr ilo tōre in kiiō, ewōr ruo kain jipañ ko me jemaroñ leḷọk ñan ri-jikuuḷ ilo advising center in. Juon ej ikijjien academic counseling kab personal counseling. Ilo aō ba academic counseling, āinwōt aō kar ba ḷọk ṃokta ke baj waanjoñak, ewōr jet ri-jikuuḷ ro me remaroñ itok im ba rekōṇaan kappok aer college. Ekwe ewōr jet material ko me rej supply tok jān embassy eo an America, āinwōt college handbook, baj wōt book kein ruo kab ebar lōñ jet material ko me jemaroñ leḷọk ñan ri-jikuuḷ. Im ilo college handbook kein ewōr aolepen jikuuḷ ko me college ak university ko ilo US ke. Im jet iaan ṃōttan men ko kein me advising center in emaroñ jipañ ri-jikuuḷ. Im ilo aō kar kōnono kōn kar personal problem ke, jet iien ewōr jet ri-jikuuḷ rej wōr aer problem im rekōṇaan bōk jipañ. Ñe ejjab jān rikaki eo, ekwe center in ippān counselor eo remaroñ bar kōnono ippāer. Lale ke ta problem eo jemaroñ solve ikijjien ak men in jipañ ñan ri-jikuuḷ eo. Ekwe er kein ej jet iaan men ko me jemaroñ, service ko me rej available ñan ri-jikuuḷ ilo tōre in ṃokta. Koṃṃool Miss Lawrence. Miss Lawrence, rainin elōñ ri-jikuuḷ rej drop out jān high school ko, elementary ko, im eḷaptata college ko. Kwōmaroñ ke kwaḷọk ta unin aer drop out jān jikuuḷ ko aer kajjojo? Aet, inaaj kwaḷọk jet meḷeḷe ko me ewōr ijeḷā kaki im bōlen ro jet remaroñ in kakkobaba tok. Problem ko kein kajuon ikijjien baj drop out ilo aō meḷeḷe, ewōr ri-jikuuḷ ro me ejjab meḷeḷein bwe remakoko in jikuuḷ. Ak ewōr jet aer problem ko me rej jelōt er im ekōṃṃan bwe ren etal jān jikuuḷ. Kein kajuon, ñe baj waanjoñak ikijjien emaroñ ledik eo ak emaroñ ḷadik eo. Ñe rej bōk dān in kadek im eḷapḷọk jān joñan aer bōk dān in kadek, eñin ej juon iaan problem ko emaroñ kōṃṃan bwe ren drop out jān jikuuḷ. Ḷadik er emaroñ kadek im emaroñ jab ekkatak, emaroñ jorrāān, kiiō ejorrāān grade 1, im jikuuḷ eo aikuj in joḷọke, aikuj in withdraw e jān jikuuḷ. Ak ilo bar juon wāween kōn ke eḷap an bōk dān in kadek, ejjab bweabwe in an kiki, ejjab bweabwe in an katak, im men kein aolep rekōṃṃan men in an drop out. Ñe baj ikijjien ledik ro, ewōr ledik ro me jọdedik ro rej, jen ba teenage pregnancy ke rainin, im reḷak bōrọro, jet iien remaroñ in jook in ilọk ñan jikin jikuuḷ ko kōn ke rejjab kōn ajri ro ṃōttaer. Ak remaroñ kōn ke unin aer drop out kōn ke reḷak kōmour, raikuj in pād ippān ajri ro nejier, emaroñ in juon im ruo allōñ in aer pād, im āinwōt maternity leave. Im kiiō ekōṃṃan men in juon eṇ apañ ñan er ilo aer kakaajriri im ilọk ñan jikin jikuuḷ ko bar wūn eo juon eṇ. Im ijellọkun problem kein tok jet ebar wōr kain problem ko ippān ri-jikuuḷ im rejjab lukkuun in meḷeḷe im kōḷmānḷọkjeṇ, baj jijet im kōḷmānḷọkjeṇ ke jikuuḷ ej ilju im jekḷaj eo aer. Raikuj in baj pukot ta eo remaroñ in kōṃṃane ñan aer nejid rūtto ṃaantak. Rejjab ḷōmṇak ke jikuuḷ. Im edik an bar jinen jemāer leḷọk kakapilōklōk ñan er im katakin er ikijjien baj men in jeḷāḷọkjeṇ ej kiiō ñan mour ko aer ilo ilju im jekḷaj. Ewi ke? Koṃṃool kōn meḷeḷe ko. Bōlen naaj kajjitōk eo āliktata in ñan kwe Miss Lawrence. Im Kajjitōk eo ij tōmak kwōmaroñ uwaake, im kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan kōj āinwōt ke kwōj juon counselor. Im kain advice rot ko kwōj leḷọk ñan jodikdik ro rej pād ilo jikuuḷ ko kajjojo. Aet, koṃṃool Renar. Ṃoktata imaroñ ke kwaḷọk juon men imaroñ kar include ilo kar kajjitōk ko ej ṃootḷọk. Etke ej lōñ dropout. Kwōmaroñ wōnṃaanḷọk. Ejjab, kajjojo jikuuḷ ewōr aer policy ke. Ñe eḷe jān emaroñ 6 an juon ri-jikuuḷ absent, ej automatically withdraw. Rej aikuj in drop e jān juon class. Im unin an kijoñ bar wōr dropout eṇ, kōn ke ri-jikuuḷ eṇ eḷap an joḷọk elōñ raan in jikuuḷ. Im eaikuj in, etan, joḷọk class kaṇ, eaikuj in withdraw. Im naaj advice eo aō ñan ri-jikuuḷ in bwe rej aikuj in jijet im baj kōḷmānḷọkjeṇ kōn ilju im jekḷaj eo aer. Rej aikuj in lo ke jikuuḷ ej men eo ṃoktata aikuj in itok ñan aer jān raan. Im kiiō ñan baj āinwōt juon counselor ke, inaaj kōṇaan kakememej ri-jikuuḷ ro otemjej bwe rej aikuj in pād ilo jikuuḷ ko ñe ej baj juon, eo ej baj juon ri-jikuuḷ, aikuj in be on time, im ejjab aikuj in miss class eo an, class eo an, bwe eḷak miss class eo an ekōṃṃan bwe en miss elōñ information ko ilo juon raan. Eḷak itōn take avail, kōn ke ejjab jeḷā ta ko me raar katak ilo kar raan ko rej jeṃḷọkḷọk. Im aikuj in kōṃṃane homework ko me ej lo ke rej require. Ewōr elōñ ri-jikuuḷ ijeḷā rejjab kōṃṃan homework. Ak rūkaki ro raar itōn kōṃṃane grade rej deduct e joñan homework eo raar joḷọk ilo raan eo, raan ko rej jeṃḷọkḷọk. Im kiiō ikōṇaan kōnnaan ri-jikuuḷ ro otemjej ke kiiō eṃōj an ṃani eo an, ṃani in jikuuḷ eo rọọltok, grant ko jān US eṃōj aer rọọltok. Kōn men in juon ri-jikuuḷ aikuj in ḷōmṇake im jino an apply ñan jikuuḷ ko reutiejḷọk ñe eṃōj an, ñe baj senior men eo. Im scholarship eo an Ṃajeḷ ebar available kiiō. Im aikuj in bar, emaroñ wōr an chance ñan bar apply. Im bōlen men ko rein. Koṃṃool Renar. Koṃṃool Mrs. Loring, Miss Loring, kajjioñ bar. Ekwe ij ḷōmṇak eṃōj jabdewōt jān ije. Ak ewōr ke men eo kwōj kōṇaan ba eḷaññe ikar meḷọkḷọk in kajjitōk ippaṃ rainin? Āinwōt ejjeḷọk jidik wōt men ikōṇaan ba, bar kakememej koṃ otemjej ri-jikuuḷ ro otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ke advising center in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Im ṃōṇōṇō in naaj jipañ koṃ jabdewōt iien āinwōt juon counselor. Ij jijet ijin ilo etan ri-jikuuḷ ro otemjej kajjojo ilo Ṃajeḷ in. Im koṃ ruwānōn in tok ñan advising center in eo ñe ewōr ami aikuj ikijjien aikuj ko me rej ilọk jikuuḷ. Ekwe, opiij in epeḷḷọk ñan koṃ kajjojo. Jouj im jab mijak, jab āliklik. Itok bwe ej ijo in me jemaroñ in lewōj jipañ. Kobaḷọk ippān counselor ro jet ilo jikuuḷ ko kajjojo. Bōlen men eo kar dein. Koṃṃool. Ilo etar wōt jiṃor jej kōṇaan leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol ñan Miss Loringij kōn meḷeḷe ko an im rekaitotok limoin kōn meḷeḷe in counselor ñan ri-jikuuḷ ro ilo Ṃajeḷ in. Ar juon alen koṃ kanooj eṃṃool, bar iọkwe koṃ. Kiiō ikōṇaan leḷọk iien in ñan Wilford Lanwi, eo im enaaj kōmeḷeḷe eḷapḷọk kōn ta ko im rej kōṃṃan ilo jikuuḷ in im rej jelōt ri-jikuuḷ ro. Eñṇe ej ṃōttan news ko jān College of Micronesia, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im roñjake ālikin wōt ad naaj bōktok Susan Aḷañ Edik ñan an kōtḷọk naan eo ear kōpooje ñan kar kwaḷọk ikijjien wiik in an ājmour. Iọkwe. Program in ad ilo jọteen in ak ilo iien in ej juon eo me ejja ṃōttan wōt ṃakūtkūt ko an allōñ in an ājmour ilo iiō in 1989. Im āinwōt ke ṃakūtkūt ko me an allōñ in rej focus wōt ioon dān in kadek, innām bōlen eṃṃan bwe jen kōnono kake āinwōt meñe jej lo ke ej juon men eo me ekanooj in bwe an wōr apañ ko me rej waḷọk ikijjien. Im bōlen eṃṃan eḷaññe jelukkuun naaj lale ta apañ ko me rej waḷọk ikijjien dān in kadek. Ekwe, ñe baj ilo hospital kaṇ, juon iaan apañ ko me rej lo im ekkā an waḷọk. Ñe baj ilo Amerika rainin. Jorrāān in aj. Okay. Jorrāān in aj ej waḷọk jān wōt an armej eṇ idaak dān in kadek im tileḷọk aj eṇ. Ak aj eṇ ekanooj in aorōk. Kiiō kwōnaaj lale aj eo ilōñ ej juon aj eo me ej jimourur. Okay. Ejjeḷọk jorrāān ej waḷọk ñan e. Eñin itok laḷ ej juon aj eo me ejorrāān tok jān wōt dān in kadek. Ta eo juon me ej jelōte kōj ñe baj ilo Ṃajeḷ in im ekkā an waḷọk? Okay. Juon iiō. Juon iiō apañ ej waḷọk ñan ro me rej idaak kadek im kattūr wa. Remaroñ in dibōj bar juon armej, ak remaroñ in dibōj juon ni, remaroñ in jorrāān, remaroñ in jako. Ak tok jān wōt dān in kadek. Innām bōlen eṃṃan jen bar lukkuun kōmeḷeḷeiki etke ekanooj in aorōk bwe jen jeḷā kōn apañ ko me rej jelōt dān in kadek. Kōmro bar ṃōtta, kōmro kar itok bwe jen lukkuun kōmeḷeḷeiki jidik ikijjien ta apañ ko me rej waḷọk. Okay? Ñe juon armej ej idaak dān in kadek, im jejeḷā ke ñe baj kōmālije, meñe edik, jimattan in wōt epeek, ak ej juon men eo me ekanooj in aorōk. Ñe kwōj idaak dān in kadek, ṃoktata jenaaj kōmeḷeḷe kōn ta aorōk eo an kōmālij eo an juon armej. Juon armej eḷaññe kōjeḷā, kōmālije ad, aorōk eo an, lale, ñe juon kōrā ej kanniōn ajri eo nejin. Eḷak kanniōn ajri eo nejin, kōmālije eba, bar teiñi bwe en wōr dān in itōn jinen niñniñ eo. Kōmālije ej juon jikin eo me kwōḷak ri-ḷam ilo juon men, kwōḷak jibwe, kwōḷak jibwe eḷak bwil kwō ba, ia, ebwil. Tok jān wōt kōmālij. Kōmālije ej kōṃṃan bwe kwōn keememej iien ko kwaar dik, iien ko me kwaar dik im rūttoḷọk. Kwōj keememeje kōnke ijo me ej kōṃṃan bwe kwōn keememej iien ko etto, ikijjien memory, ej bar kōmālije. Ekanooj in lōñ jerbal ko an kōmālije im ekanooj in ḷap tokjāer ñan kōj. Ak eḷaññe dān in kadek eṇ itok ñan kōmālije, ekōṃṃan bwe en raḷọk. Okay? Ekōṃṃan bwe en jab eṃṃan an jerbal. Im jenaaj bar lale ṃōk. Ke ij ba kōmro bar ṃōtta, joḷọk bōd ḷọk bar. Kwaḷọk ṃōk ikijjien aj. Okay? Aj ilo ānbwinnid. Ijo me ekkā an waḷọk jorrāān eṇ me tok jān wōt dān in kadek. Im kwōnaaj ḷak reitok im loe, ej make wōt. Juon wōt. Okay? Ruo iar. Okay? Juon wōt menono. Ruo mejān. Bọọt in ruo lọjilñin. Ak aje ej juon men eo me ekanooj in bar aorōk, eḷaptata ñe ej tok ñan dān in kadek. Ñe ejorrāān tok jān wōt dān in kadek, ekwe, ejorrāān. Kwōban ba, ekwe, jab in ej ba ḷọk taktō bwe ñan etan bar bōktok juon aō aj jān ṃōn robot. Ebooḷ ilo warehouse eṇ. Edeṇe. Im ej juon men eo me kwōj aikuj in kōjparok e. Kiiō ṇe kain dān in kadek rot. Juon iiō kain vodka. Ej kōṃṃan bwe en ṃōjṇọḷọk kōmālij eo. Okay? Bọọt ej juon eo me ej kōṃṃan bwe kōmālij eo en bar ṃōjṇọḷọk. Kiiō kwōmaroñ in kajjitōk, ta oktak eo ikijjien bọọt ak vodka kab nie niṃō? Okay? Oktak eo ikijjien nie, ñe kwōmaro, kwōmaroñ itōn idaak ni innām kwōmat. Juon wōt ak kwōmat. Kōmālije ej ba, eṃōj, kwōmat. Ñe kwōj idaak, ñe kwōj maro, ñe kwōj idaak bọọt ak vodka, kwōban idaak innām mat. Kwōnaaj idaak juon, innām ba o ij jab bar idaak juon. Kiiō eḷak lōñḷọk men eṇ kwōj idaak, eḷak lōñḷọk jān juon, ruo, jilu, ej jino raḷọkḷọk kōmālije. Kiiō ejako ke kwaar lukkuun jeḷā ke o ña ij ṃōkaj bwe iar idaak ni im, ak kwōḷak idaak bọọt ak vodka ak jabdewōt kain dān in kadek. Okay? Kiiō ṇe kōmālije ej jino raḷọk. Kwōḷak idaak, elōñḷọk jān joñan. Kiiō ṇe, ej jino appelọk. Ekwe. Kwōjeḷā ke ennaan. Ke kōṃro ke, ear lo. Tok jān wōt. Kamālije ej jino raḷọk. Eḷapḷọk wōt aṃ idaak im lōñ jān joñan aṃ idaak bate ak bar juon kain ejjab bwe en bat wōt ak bar bwijin kain dān in kadek. Kiiō ṇe, ej itok wōt ñan tōre eṇ me elukkuun ḷap jān joñan aṃ kadek. Kiiō ṇe armej eṇ kwōḷak lale ej jino al. Inaaj tubōd. Jān wōt kamālije eṃōjṇọ kōn men in. Im bōlen lukkuun point eo jemaroñ in kōṃṃane er. Ejjab nana. Ejjab nana ñe kwō bōk juon. Ak kwō bōk jidik. Ak men eo wōt en jab ḷap jān joñan. Kwō jab aikuj in idaak bwe kwōn lukkuun mat. Bwe kwō ban mate. Okay? Armej raṇ rej idaak, itok bwe ren idaak. Juon, rej bar kōpeḷḷọk juon, im bar idaak. Bar rupe juon, rej bar idaak. Ejjab āinwōt nie. Nie kwōmaroñ in idaak, innām kwō lukkuun mat. Kwō jab kadek. Ejjab jorrāān kamālije. Bōtaab, men eo, ñe kwō idaak, kwō ban idaak ñan ban, bwe kwōnaaj ḷak idaak ñan ban, kwō pejak. Kwō appelolo. Kwō kadek. Kōnke kamālije kiiō, eṃōj an jino jorrāān. Im bōlen point eo eo me jekōṇaan kōṃṃane ilo allōñ in an ejmour. Bōk joñan eṇ eṃṃan. Bōk joñan eṇ ekkar. Kwō jab aikuj in bōk jān, ḷe jān joñan. Bwe eḷaññe eḷap jān joñan aṃ bōke, kwōjeḷā ke elōñ apañ ko kwōmaroñ in iiooni. Kwōmaroñ accident, āinwōt pija eo iar kwaḷọk. Emaroñ in jorrāān aj eo ilo ānbwinnim. Kwōmaroñ in kōṃṃan an ro jet inepata. Meñe juon wōt armej ej bōk dān in kadek eṇ. A ekōṃṃan an ajri ro inepata. Kōrā eo inepata. Ḷeo inepata. Baaṃle eo inepata. Emaroñ in wōr jorrāān eṇ kwōj kōṃṃane kwōjaje kake. Kwōḷak ruj, kwō pād ilo break, kwō jab ememej ta ko kwaar kōṃṃane ilo iien eo kwaar kadek. Eñṇe, oktak eo. Kwōmaroñ idaak ñan ban, kwō ban mate. Ejjeḷọk oṇāān, eḷap oṇāān. Men in Ṃajeḷ, men in laḷ ko jet. Eḷap eṇ ie, ejjeḷọk eṇ. Oktak ko kaṇe. Bōk joñan eṇ eṃṃan. Juon ejjab nana. Bōk ñan aṃ kakkije. Ak ñe kwōj bōke bwe kwōn lukkuun idaak ñan ban, kwō ban mat. Enaaj ṃōjṇọ kamālij. Innām, ilo allōñ in an ejmour, jekōṇaan ba ke, kwōn bōk joñan eṇ eṃṃan. Nana eo de eo, eḷaññe eḷap jān joñan aṃ bōke, innām ewōr apañ eṇ kwōj kōṃṃane. Eñeo ikar kwō ba eok kein ḷọk, kwōmaroñ in lōñ, kwōmaroñ in kōṃṃane trouble ko me kwōjaje kaki. Kwōḷak ruj kwō pād ilo kalbuuj. Kōnke kamālij ṇe ej ad in ṃōjṇọ ilo tōre eṇ me eḷap aṃ kanne kōn dān in kadek. Bōk joñan eṇ eṃṃan, bōk joñan eṇ ekkar. Im keememej. Eḷaññe kwōj aikuj bwe kwōn idaak im kattūrwa, idaak ni. Enaaj kọruj eok, enaaj kakiki eok. Innām, ilo allōñ in an ejmour, bōlen lukkuun men eo jekōṇaan ba, ilo etan aolepen ministry eo an ejmour, kab buddy eo aō, kōm ba jeraaṃṃan ñan koṃ ilo allōñ in an ejmour ilo Eprōl 1989. Im bōk joñan eṇ eṃṃan. Kwōnaaj. Erkaṇe naan ko jān Justin Allang Edik, ikijjien wiik in ājmour kein, im eṃōj kar kōnnaan kaki. Jej kaṃṃoolol e, im ālikin jenaaj eṃṃakūt im bar bōktok College of Micronesia kōn news ko aer. Kobaḷọk ippān kōmeḷeḷe ko ikijjien jipañ ko campus an COM ilo Mājro enaaj leḷọk ñan ri-jikuuḷ ro. Ebar wōr jet kain program ko jikuuḷ enaaj letok ñan ri-jikuuḷ ro. Ñan kajjioñ in kammānene ri-jikuuḷ ro ikijjien jet iaan jerbal ko, ak ñan leḷọk ñan er kammānene ko ikijjien jerbal ko renaaj maroñ bōke ilo naaj ilju im jekḷaj. Program eo iṃaan ej ṇa etan Career Exploration, eo im ej ñan leḷọk ñan juon ri-jikuuḷ make kammānene ikijjien an naaj make jeḷā jerbal rot eo enaaj maroñ in bōke ilo naaj ilju im jekḷaj. Program in ej pād iuṃwin agency eo an kien rej ṇa etan agency eo jemeḷeḷe kake, Marshallese Community Action Agency eo ak MCAA. Ri-jikuuḷ ro ilo program in rej barāinwōt jerbal ilo department ko an kien, im barāinwōt agency ko jet ilo private sector eo. Ippān program in ebar wōr juon program ṇa etan work study program, im eoktakḷọk wōt jidik jān program eo juon career exploration program eo. Ri-jikuuḷ ro ilo program in rej bōk kuṇaer ilo jerbal ko ilo meḷan ak opiij ko an campus an COM ilo Mājro in. Ṃani in jipañ ñan program in ej ikijjien federal aid, ñan an naaj maroñ in wōnṃaanḷọk wōt program in. Ñan kōmeḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien program kein ruo, jenaaj leḷọk ñan ri-jikuuḷ eo juon ṃōttad, Evelina Samson, im ear kōṃṃane jidik iien an bwebwenato ippān ro im rej bōk eddoin program in ilo campus an COM ilo Mājro in. Iọkwe ñan koṃ otemjej. Ilo iien in eḷap ad utiej kōnke juon iaan rikaki ro im rej rikaki ilo college ad ilo Ṃajeḷ in, COM, Mark, epād ippād ijin ñan an bōktok jet meḷeḷe ko ikijjien juon iaan program ko im ri-jikuuḷ ro ilo college in rej bōk kuṇaer ie. Mark ej juon rikaki ñan math im business. Ej barāinwōt juon eo im ej bōk kuṇaan ak ej juon Peace Corps volunteer ilo Ṃajeḷ in. Ilo iien in eḷap ad utiej im kōṇaan karuwainene tok Mark ñan ad kajjitōk jet kajjitōk ko ikijjien program in. Mark, kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan kōmwōj ri-Ṃajeḷ ta in Career Exploration Program? Program in ej juon job training program ñan ri-jikuuḷ ro an COM. Ri-jikuuḷ ro rej jerbal ilo juon business ak agency ilo Mājro in. Āinwōt juon program eo im eḷap an kaitotok limo. Kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan kōm ta kōttōpar kein an Career Exploration Program? Juon, leḷọk ñan ri-jikuuḷ ro meḷeḷein ikijjien an juon business ak agency jerbal im ta ko remaroñ kōṃṃane ilo job eo. Ruo, katakin ri-jikuuḷ ro ilo business ak vocational skills, āinwōt computers im accounting. Ewōr jet ri-jikuuḷ rej pād ilo program in? Semester eo ekar wōr 20 ak semester in, 25. Wōn in im ej bōk eddoin program in? Program in ej kōṃṃane ippān juon grant jān PIC. Ilo kar uwaak ko aṃ ṃoktaḷọk kwaar ba ri-jikuuḷ rein rej jerbal ilo juon business ak juon agency. Kwōmaroñ in kwaḷọk ñan kōj business im agency ta kein ri-jikuuḷ rein rej jerbal ie? Ri-jikuuḷ ro rej jerbal ilo Gibson's, RRE Health Services, AMI, Royal Insurance and Transportation, Alele Communications, Micronesian Legal Services, im Ministry of Health. Ekōjkan naaj program in eḷaññe enaaj jeṃḷọk semester in? Ejjañin alikkar. Ij tōmak enaaj wōr bar juon director an program in iien laḷ bwe emaroñ wōnṃaanḷọk. Ekwe eñin ej jeṃḷọkin interview jidik eo ippān rikaki in Mark, eo im ej director an program in. Tōmak im kajjitōkdikdik bwe eḷap ami meḷeḷe. Eḷaññe ewōr ami kajjitōk, koṃ kanooj in ruwainene ñan ami itok ñan ippān im kajjitōk kōn kajjitōk ko ami. Ña Evelina Jabjin, kobaḷọk ippān Mark, kōmro kōṇaan lewōj amro naan in kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar pād ippem. Koṃṃool. Ekwe, etan ṇe ej naaj program eo ad ilo jota in rainin. Leḷọk kaṃṃoolol ñan ro rej bōk eddoin program in an Alele TV program kōn aer kar letok iien ñan kōj im barāinwōt kaṃṃoolol koṃwōj kajjojo kōn ami kar joḷọk iien ko ami im pād ippem ilo minit ko rekar wōt. Jej kiiō likūt ad tōmak im kōjatdikdik ippān doon bwe jenaaj bar lo doon ilo wiik kaṇe rej pedotok. Ṃae iien eṇ ilo etan staff im management an Alele TV program, kobaḷọk ippān ro jet ṃōtta im raar kōpooj tok program in ilo jota in rainin. Iọkwe koṃ im kōjparok mour. Eṃōj ad wōj roñjake jet meḷeḷe ko jān ajri ro nejid ilo College of Micronesia ikijjien aer kar kōmeḷeḷeik program ko raar wanlōñtak ikijjier. Im ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap. Im jān ijin jenaaj kajjioñ bōk kōj wōj ñan Festival of Art eo ilo kar Australia ilo 98. Im jaketok jar eo jān New Zealand ñan aer kwaḷọk iṃōk ṃakūtkūt ko aer ilo iien eo. Te pōhiri, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Our gift. is a very simple one. It is a fish hook. Juon iaan ri bwebwenato ro ad epād ijin kiiō kōn men in enaaj jakeḷọk ṃōk mejatoto in ñan e ilo jọteen in ñan an likḷọk bwebwenato eo ear kōpooje. Im armej in jouj pojak in roñjake bwebwenato in an ej Limkej Pāllu eo im koṃij jab ruwamāejet kake elōñ al in ami loe. Jouj im lale ṃōk. Ṃoktata, ikōṇaan leḷọk aō kaṃṃoolol Anij eo ej ilo men otemjej im ikōtaad ilo eṃṃakūtkūt kein ad ilo aelōñ kein. Kōn an kar jouj im tōretok ṃaantak aō mour ñan jibboñin, ālikin raelepen rainin. Eḷaptata aō kōṇaan joḷọk aō bōd ippān old-age ro otemjej, ro im rej kile ke bwebwenato in ij itōn kwaḷọk e, ejjab ilo aelōñ ko aer. Im ikōṇaan itok wōt bwe ña in kōmeḷeḷe ke bwebwenato in iar dik im rūttoḷọk ippān ro jibū im jiṃṃaō ilo kadkadin aelōñ eṇ aō ewōr ṃōttan bwebwenato in kōn ḷeo Bọwi. Bwebwenato in Bọwi. Barāinwōt ij kaṃṃoolol likao ro rej jurōk im ḷōke men in kōnono in ad ilo aelōñ kein ad. Kōn aer maroñ in kōpeḷḷọk ruuṃ in bwe in deḷọñ ñan aō bōktok ainikien ñan aō kwaḷọk kadkadin bwebwenato in. Im ikōṇaan bar ālij alen kein karuo, jabdewōt old-age ro im ejako bwebwenato in ilo aelōñ ko aer im rej kabwidek kake, ren jouj im kōpeḷḷọk radio ko aer ñan aer roñjake ijo inaaj kwaḷọk joñan wōt aō kar dik im rūttoḷọk ilo jeḷā kake. Ḷein Bọwi, juon eṃṃaan eo ekanooj in bwe an ineia, ekanooj in bwe an dipen. Im men ko jet ṃōttan dipen im ineia. Āinwōt ami jeḷā kake kōn bwebwenato in. Ñe ro otemjej raar roñjake im jeḷā kake bwebwenato in, ak ro otemjej raar jab roñjake, ren jouj im roñjake kiiō. Ṃokta jān aō ilen kwaḷọk ikkure ṇa ilo social service, barāinwōt ij kaṃṃoolol program in eo ear bōktok maroñ bwe kōmin kōnono ilo men in jeḷāḷọkjeṇ ko am. Ro im rej jeban program in ilo program in an rūtto ñan jea eo ilōñ laḷtak, ñan jea eo laḷtata, ij kaṃṃoolol e eḷap kōn ke imaroñ in tōpraktok bar ijin ñan aō bōk kuṇaō. Āinwōt ami wōj jeḷā ke program in ej juon program in kōkkaajriri. Kōkkaajriri in ilo kōjparok men ko kijed, nañinmej ko ad, barāinwōt elōñ kain ej letok jeraaṃṃan ñan rūtto ilo aer bōk kuṇaer kōn jerbal im āliktata rej kōṃṃane security ko aer ilo aer pād im wōnṃaanḷọk. Ekwe inaaj itok kiiō ñan aō kwaḷọk ḷein Bọwi. Bọḷe, juon eṃṃaan eo jikin eo ej jokwe ilo alen kaṇ ilikin Pukaarej. Errọ kōrā eo ippān. Ri pālele men rein. Errọ ar pād iuṃwin iiō lōñlōñ eo, elōñ emootḷọk. Im etal, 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 āinwōt ej itok bwe erro en rauni alen kein wōj. Kōm naaj baj etal im kōjerbal mejāmi ilo alen kaṇ relōñ ilo aelōñ in Arṇo, ilo bukwōn in Pukaarej. Kiiō ṇe erro peek juon ḷōmṇak ke erro en baj bōk mejatoto im kōṇaan etale ṃōk ejeṃḷọk ia alen kaṇ. Baj lio eo otem kōṃṃane juon an tōḷa eo, aje eo an. Ak ḷeo eo otem jek juon kein an, jenaaj ba kōbōjbōj, ilo ṃantin etto kōbōjbōj. Āinwōt ekar jeja aer kōjerbal jebwe. Rein jọ kōbōjbōj kab eoeo, naan eo kein karuo eoeo. Jektok juon aḷaḷ aitoktok im ḷak dedeḷọk. Erro kōmatti men ko kijeerro. Im ḷak jejjet awa erro ar peki ke erro jino kōrā in wa eo aerro bwe ededeḷọk aje eo. Kein erro etal im ḷak kōtaan alen ko ruo, a ej jino kwōjeḷā bwebwenato in Pukaarej bwe ej ba ibūttoñ in arin Pukaarej, ejjeḷọk jeṃḷọkin. Pāātḷọk in arin Pukaarej, je etal im ijoko wa ko raar pād meto, repāti. Ine iien eo eibūttok, im jaar ḷọk kajejjet ñan ibūttok eo. Erro bōk metoḷọk, kain ṇe lemetoḷọk wa eo aerro im kōpopoje. Ewatok kōrā eo im jijet ioon errā eo. A ḷeo ej jijet ilo jiṃwin wa eo. Ke ej jino kōt, jenaaj ba kein eoeo eo an, kōbōjbōj eo, lio jino kōpeḷḷọk al eo an. Eoeo tak kiin bar in ippāl in, ioḷ eo ekatōn men eo ṇe ileḷọk ba, ewa jepedewūl. Eoeo tak kiin bar in ippāl in, ewa jepedewūl. Eṃōj ebar kate. Eoeo tak kiin bar in ippāl in, ḷeo ekakōtkōte eke lukkuun kōtḷọk men eo ba, ewa jepedewūl. Eḷak jaar wōnṃaanḷọk wa eo emoot. Āinwōt ñe juon baḷuun eo ej keḷọk. Ekwe bwebwenato in ikar bōktok bwe ña in lukkuun kwaḷọk ke lukkuun men in kōbōjbōj kab eoeo ekar waḷọk jān iien in. A ilo raan kein, ekwe jej lewūjḷā. Jabdewōt ro me rej jañin kar meḷeḷe kōn wāween mour ko etto, ikōṇaan bōk ṃaantak ilo tōre in ke eoeo ej āinwōt juon aḷaḷ eo kwōj eiki ekkar ñan an aitok ñan aṃ juon wa eṇ waaṃ. Aje eo ej āinwōt kein kōṃkōjḷọk wa eo. Ḷak ṃōk ej ba, eoeo tak kiin bar in ippāl in, ewa jepedewūl. Ilo iien ko etto ej jab wōr wa rot ṇe men āinwōt kile jāpe. Bwe rej jekjek kōn mejān aded, ejjeḷọk aer kein jerbal. Ṃanit ko etto. Im ilo iien in ikōṇaan karoñ aolepen old age ro otemjej raar likjab jān men in ke ej juon bwebwenato in karreilọk likao rein nejid rej diktak aelōñ kein. Bwe ren jeḷā ke jinoin an kar waḷọk wa jān rūtto ro. A rainin jej ekkāke ioon baḷuun im mejatoto bar āinwōt wa ko ioon dān. Ekwe, inaaj kōpeḷḷọk al in conclusion e aō kōjjeṃḷọki ikar kōpooje. Wa neba weli bobon toko rālik iṃō iṃō. Wa neba weli bobon toko rālik iṃō iṃō. Ānijek boñ im malōñ an im pejek ko pijilio. Ānijek boñ im malōñ an im pejek ko pijirro. Ina kajekwe etok aṃ jān eañ eitōmejok. Ina kajekwe etok aṃ jān rak eitōmejok. En jeko ot ioon jo, o Kajjikūr ro ejok ṃōl, ejako wōt ioon ijo jikūr ro ejok ṃōl. Ña iar bōktok al in bwe in jab bōktok wōt kōnono kake, ij bōktok bwe in kwaḷọk al in ṃōttan al eo an bọe kab lio. Men eo imeḷọkḷọk wōt an lōḷḷap eo. Ak nemāme in ḷeo ikeememej ke āitok aō eklep āinea, edipen ṃōṃaan in kein ṃōk raan. Ekwe, inaaj bar leḷọk aō kaṃṃoolol program eo ikar itok ilo etan. Kōn ke ear jab program eo eban kar wōr āt in eta bwe en maroñ in kōnono iṃaan mejān Ṃajeḷ in. Jaketo jaketak bwebwenato in ñe rej ejjeḷọk ilo aelōñ ko. Ak koṃwin itok bwe jeañ en buñ kake kilen an kar ḷōḷḷap eo jemed wōt jinoe ejaake wa in kōn men in eo tak in bar in pel in, ewa jeped ewūl. Bar kaṃṃoolol likao rein, ejeṃḷọk kiiō men eo iar itōn kōmeḷeḷeik mejatoto in bwe epok. Koṃjel kanooj in eṃṃool likao raṇ. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Limkej Pāllu, ālikin ad wōj roñjake bwebwenato in. Im ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok rijikuuḷ ro jān Marshall Islands High School ñan aer kwaḷọk jidikdik in ṃōttan kar Bōraide eo aer raar kōṃṃane ilo Bōḷaide im Jādede eo ilo wiik eo ej ilọk. Bwe ro rekar jab loe ren kajjioñ ṃōk lo ta ṃakūtkūt kein ilo iien in. Jouj im lale ṃōk. Ikkure in jān ajri ro nejid, ekar ikkure eo ekar bōktok jeṃḷọkin program in ad wōj im jijet im pād in ad wōj ippān doon ilo jọteen in. Jej leḷọk naan in kaṃṃoolol, program in ej lewōj naan in kaṃṃoolol ñan ro otemjej raar tiljek im pād ippān program in jān jino liktak ñan kiiō ke im jaar tōpar loklok Jepaan Kilaad ak jeṃḷọkin. Im ilo iien in, jej rōjañ koṃ bwe ilo wiik in laḷ, program in enaaj bar wanlōñtak kōn elōñ eṃṃakūt ko wōj. Kōn men in jouj im jab likjab jān aṃ naaj kobatok ilo ad wōj naaj jiṃor ode jipel im lale kein ṃweied kab bwinnid kab ṃakūtkūt kein wōj program in ej kōpooji jān iien ñan iien. Ad wōj naan in kaṃṃoolol enaaj ilọk ñan jikin kein tōllọk ier kiiō ñan National Park Service eḷaptata ijo me ej jutak likin Alele kab program kein wōj an im rōjañe ñan an wōnṃaanḷọk wōt im ñan College of Micronesia eo me āinwōt ami kar loe ke ej bōk kuṇaan ippān program in naaj jān kiiō im wōnṃaanḷọk kab jān iien ñan iien. Im ñan Jokin Tape Room eo meñe ekar jab wanlōñtak jet pija ko jān e ikijjien ak jān iien ñan iien ekkā ad wōj loe im meḷeḷe kōn ro nukud rejako ilo tōre in. Kab eḷaptata ñan Robert Reimers Enterprises ijo me ad wōj to āne tometo ilo ṃanit kab ilo kajin im jeḷā ko wōj ad āinwōt an kōkki kōj wōj im dāpij kōj wōj ioon men kein mour, ṃanit ko ad, jeraaṃṃan ko ad, kab men ko wōj bwinnid ilo wōt iaḷ in jake jibwil eo.